Ndine chimwemwe chochuluka kuti ndapezanso danga lokulemberani kalata matchona inu. Koma muliko bwanji kumangalande uko muli? Ifetu kuno kwanu tonse tili bwino. Ambuye akutisunga basi. Masiku ndikumapita pang'ono-pang'ono achimwene. Munthu une mundilole kuti lelonso ndivulire kachipeya omwe aja akhweze buses, bwezi losaona nyengo achimwene. Kwa zolumika zonse zimene akhala akuyenda kwathu kuno, mbiri yawo yakhala ili yokoma kwambiri. Basi zapamwamba za ofoofo, ukakwera umadziwiratu kuti ulendo ndiyenda bwinowu. Zochitika zawo akhweze buses zakhala zili zokhazikika achimwene. Ena abwera ayipeza pa msewu mpakana anatsanzikanso kuti koma nazo mabasizi tiye tinguwasiyira akhweze buses basi, chifukwa khweze ndiye basiyo. Kwathu kuno monga ndakufotokozerani kale achimwene, zinthu zikuchitika mwachangu kwambiri, kulunjika ku chaka cha masankho, chaka cha mawa. Nakuwuzani kale kuti ngati mukumbukire kuti kuyambira pano kufikira chaka cha mawa kukhala zinthu zopatsa chidwi kwambiri zimene zikhale zikuchitika achimwene kwathu kuno. Mukudziwa inu zimene zimachitika nthawi yoti tikuyandikira masankho ija, tizitukuko choncho kumadabwanso kuti koma abale kachitukuko aka kanali kuti nthawi yonseyi. Kumakhala kuthamangathamanga anthu amene akufuna utsogoleriwo, ndiye kumakhala kuchilimika. Malo amene unalibe mulatho, anthu amakhala akuzunzika kuti adutsepo ndi zovuta, ndiye kumakhala kuthamangathamanga m'midzimu tikepe milatho. Ndiye kumakhala anthu kudzichepetsa, anthu olemekezeka amene kwathu kuno timangowaona kudutsa chapoteropo amadzichepetsa mpakana ndithu kumakaotcha nawo bulitsa pa ndowe za ng'ombe. Nyengo tikulowayi ndi imene kuno kumudzi timatsekedwa m'maso, kumagulidwa tizinthu tabwinotabwino totikopa takanthawi kochepa. Ayi, ndaganiza kuti ndikupatseni ambulasi izithandiza kutenga matenda kuno, kenaka zikatheka basi ambulasi imabwerera kwawo kwa eni yake. Mukafunsa kuti bwana ambulasi ija bwanji zativutatu kuno, ati iya ili bize kaya yapita pena pake. Zinatheka basi zimene amafuna. Kwathu kuno achimwene kwakhala kuchitika zitukuko zakaphulira nthawi yoti tikuyandikira zisankho, ndipo zitukuko zimene zimayambika tikamayandikira zisankho zikanakhala kuti zimachitikadi bwinobwino mwadongosolo, dziko lathu lino likanakhala lotukuka kwambiri achimwene. Koma zimakhala zinthu zakabwere mawa, ndiwolotsa ndikutafune basi. Zikatheka kumakhala kuyenda champeni, kudikiranso ulendo wina wake ikadzafikanso nthawi yokopa anthu. Mipikisano ya mipira imene imachitika amwene m'madera mwathumu nthawi yoti masankho ayandikira ikadakhala kuti idzipangidwa pafupipafupi kwa zaka zonse zisanu, amwene kwathu kuno bwezi kuli kotukuka kwambiri kumbali za masewero, bwezi kutatumphuka kwambiri luso lobisika la m'madera m'midzi. Panopa achinyamata atanganidwa, ali bize, tizikho m'makwalala mutachuluka kwa basi, ndalama za nkhaninkhani, koma kungoti vuto lake zinthu zake sizikhalitsa. Kanyengo kake ndikomweka basi, kwina kwa achinyamata amabwerera ku zawo zimene amakhala kuchita. Zikanatheka koma kuti pali dongosolo labwino zikumachitika osati nthawi yokopa anthu yokha, koma kwa kanthawi ndithu, sibwezi matimu akuno kumudzi akumachititsidwa manyazi akamasewera ndi anzawo mpakana mtibu ya dzigoli ngati pagolo panalibepo munthu. Koma tsoka ndilo, zabwino ngati izi zimakhala za kanthawi kochepa. Ndikudziwa muzidabwa kuti kodi ubwande ndiye nkhani imeneyi mukuchokera nayo patipati kwenikweni. Timbofyombofyo tachitukuko timene timakhala tikuchitika nthawi ino kawirikawiri takhala tikutibwezera mbuyo achimwene. Lero lino kuyenda m'madera ambiri kwathu kuno kuli ntchito zabwinozabwinoto zimene zidayamba nthawi ya misonkhano yokopa anthu, kenaka zitakanika basi ntchito zonse zidayima. Lero lino simungakhulupirire kuti kuli zipatala zimene zidayamba bwinobwino, anthu ndikululutira kuti lulululululu basi apa zathu zayera, tikhala ndi chipatala nkhonde. Koma pakupita kwa nthawi basi tuchetechete, malo aja kusanduka bwinja basi. Kuli zipinda zophunziriramo ana zimene zimayamba ndithu ndi zolinga zabwino, anthu tikumadziwa kuti apa ndiye chitukuko sikoma chimenechi. Pakupita kwa nthawi uwona fakalala, sizinathekeyi, kungothera pa foundation pokha basi. Izi zatibwezera mbuyo kwa basi. Lero lino kuli masitediyamu amene adangolonjezedwa pakamwa chabe nthawi ya kampeni, koma zochitika zake zenizeni ayi ndithu. Mukumbukira inu kukabula kudalonjezedwa kuti basi iyi sitediyamu mukugwiritsa ntchito njakale ya chitsamunda imeneyi tigwetse basi. Apa pakuyambira tsopano apa pa njamba payamba kumangidwa sitediyamu ina yatsopano. Achimwene, sitediyamu kuyitseka ndi malata nthawi imeneyo kuti izi tikuchitazi ndizongoyembekezera pamene tikhale tikumanga sitediyamu yatsopano. Mpakana pano inasanduka sitediyamu ya malata, kuli zii. Ayi, koma anthu aku Blantyre mmavutika nkhani ya chipatala. Panopa ndalama zapezeka kale kuyambika chipatala chatsopano cha boma la Blantyre, ndiye chimenechi chitha posachedwa apa. Kuti kuli zii. Ayi, koma inu Anyerere komanso anzanu Akampope United kapena Kamadraw United, ndinu apakanthawi. Tikupatsani basi komanso tikumangirani mabwalo anu osewerera mpira. Zamveka eti? Anthu ndikuombera m'manja. Zamveka eya. Kuti kungolambulalambula pena pake basi, zichewa zake zosamveka ndi komwe zitukuko zobwera nthawi ya kampeni, achimwenetu basi, ndiye nkhani zake zatisaukitsa. Tawerengera madzi amphutsi, kuwerengera dzizizi zenizeni basi. Lero anyamata akuja kotchuka kuja ku Balakisi, anyamata ozunguza akwa Msundwe, awuzidwa kuti musadandaule, sitediyamu ikuyambapo mpano. Ndiye akondwatu, akuti ife basi mabakisama ziphidigoliro tizikapangira momwemo mu sitediyamumo basi, osati ku mtsinje ngati mmene takhala tikuchitira. Akondwatu, mpakana unali kuchezera gule wa mganda, kusangalalira kubwera kwa sitediyamu. Ayi, zabwinobwino ndithu. Nkhani ndi yomwe ija ndakhala ndikumafunsa ija, achimwene, kuti kodi zimenezi zikuchokera pansi pa mtima kapenanso ndali zina izi nthawi ya kampeni paja? Ndikudziwa mudzinena kuti ayi, ayo bwana, osamadana ndi zitukuko inu, kodi munakhala bwanji? Ayi ndithu, sitikudana ndi zitukuko, achimwene, koma nkhani ndikutsatira zimene zakhala zikuchitika kwathu kuno. Tikuchokera kale ku nkhani yoti mabwalo ena ake oyenera kumangidwa pakadali pano akukanika, sizikuyenda. Ndiye timapitirizabe kumauzana kuti ayi, koma apa timanga chakuti komanso chakuti. Nthawi zina zikumatheka kumangako inde, koma kuti chitukukocho tichisamalire zikumakhalanso zinthu zotivuta, mpakana ndithu chinthu chija kufika pofwifwa, zinthu osamayenda, malo aja nkusandukano mapanga azifwamba, kumabisalako zifwamba, kuchitira ziwembu anthu ena. Kodi sizingatheke zitukukozi kumamba kaye chimodzi, kenaka bwinobwino kumalizitsa, kupitanso kwinako choncho? Mabwalo zamasewero a Nyerere komanso Akamadraw United mpakana pano mtunda wake sukuoneka. Kodi sitikanamaliza kaye zimenezi, kenaka tikumanano zina bwino lomwe? Lero lino dziwe adatimangira kuti tizichitamo mikambi ija pano lasanduka bwinja, ndere zokhazokha paliponse, tikulephera kulisamala. Kodi sikadaona kaye kuti tili mchani kaye? Tiye tisamale zimene tili nazozo, kenaka tidziona kuti kodi ndiye kuti mwina mwake tikhoza kukamanganso china. Kuti zitukuko inde zikuchitika kwambiri, koma kodi zikumatha? Kodi sitikungozivulaza kuti tikupanga zinthu zambirimbiri nthawi imodzi, chonsecho mwina kuthekera kwathu ndikochepa? Pepani, tikutikhulukira, koma nditi nzeru tathu toperewerati timuona ngati nditi ndalama tathu tovutikirati bwezi tikumayamba kaye chinthu chimodzi, kenaka kuchimaliza. Mzaka 5 bwezi zimaoneka kuti kwachitika icho komanso icho. Komanso zitukukozi zisamangokhala ku mpira wa miyendo okha basi. Kodi ino masewero dziko lonselo ndi mpira wa miyendo yokha? Masewero enawo bwanji? Kodi adzatukule ndi ndani? Ma 200 miliyoni kwacha achitukuko m'madera aphungu aja amene aja akufunikanso kumawalondola, kukuchitika chiyani kuderako? Chifukwa tikunena zoona, ma 200 miliyoni okwanira 193 opita m'madera aphungu chaka ndi chaka, ndithu zinthu zina zake zimenera kuti ziyambe kuonetsa kuti dziko lathu lonse likutukuka. Koma zomalowaso kachibwana, toilet yokumba yeniyeniyi tikuyidziwayi, akuti imeneyi yalowa ndalama pafupifupi 17 miliyoni kwacha. Iyi amangwetu, koma ndiye zitukukozo zitheka? Ndakayika, amwene, mwamva?